بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. И ламаз чӀогӀа коьрта маьӀна долуш ду бусулба адамийн дахарехь. ХӀунда аьлча и ламаз АллахӀца йолуш йолу зӀе ю вай. И зӀе вай гӀийла хилча, жинаш, шайтӀанаш ницкъ бо вайн, церан ка а долу вай тӀехь. И зӀе вай дика елахь, цу тӀехь ка а ца долу церан, аьтто а ца болу церан. Делахь и ламаз дан ма-деза дан дезаш ду. И ламаз ахь дан ма-деза деш далахь, шен бехкамашций, оцу жиний, шайтӀаний баланах ларвина ца Ӏаш, АллахӀан Ӏеса хиларх а гена воккху цо. Къуръан чохь Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Оцу ламазо баккъала адам гена доккху или духатуху, лардо боьхий, ирший долуш долчу хӀуманах боху. БоьхӀий, ирший боху, цигахь даккхий къинош, кегий къинош боху ду. Но маца ларво цо, ламазо оцу къиношах лаца маца ларвош ву? И ламаз ахь как ритуал, охьатаӀар, хьалтаӀар, муха лелийча дац иза. Хьо АллахӀан дуьхьал дӀахӀоьттина Ӏаш хилар, и ламаз хьайн АллахӀца зӀе хилар хаа хууш, айхьа доьшуш долуш долу Фатихьатан маьӀна хууш, айхьа доьшуш долу Эттахьаган маьӀна хууш, айхьа рукуӀехь олуш дерг хӀун ду хууш, сужудехь олуш дерг хӀун ду хууш, ахьа и нисса дича, тӀаккха боьхий, ирший хӀуманах вуху а туху цо. Хийлаза адамо ламаз до, и ламаз тӀера даккхар дуьхьа, ани ламаз дарца АллахӀан герга хилар дуьхьа. Ламаз тӀера даьлчахьана аьлла деш хила дезаш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сингаттамо, балано, халоно ша лаьцча, доӀа дой, ламаз деш хилла. «أرحنا بها يا بلال», олуш хилла цо. ХӀай Билал, оцу ламаз дарца паргӀат дагӀахь вай, молла кхайкхий ламаз дайтий, оцу ламазций паргӀат дагӀахь вай, олуш хилла цо. Ламаз дарца паргӀато лохуш хилла цо. Вай санна, и ламаз дан а дина, и кочара а даьккхина паргӀато яц лаха езаш. И ламаз ойла а еш дан дезаш ду вай. И хьанна дуьхьал хӀоьттина деш ду вай иза? ХӀун ду вай оцу ламаза тӀехь доьхуш дерг? И хаа хууш ахь деш хилча, айхьа хӀун дуьйцу хууш ахь деш хилча, и ламаз тӀаккха оцу ламазе Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю, оцу ламазах вайн защита хуьлуш ю, оцу ламазо вай гӀо ирша хӀуманах духатухуш ду. Уггар хьалха оцу ламазах вайн хаа дезаш дерг иза Фатихьатан маьӀна ду. Фатихьат Ӏарб маттахь ца деш ца долуш ду иза ламаз тӀехь. Иза цуьнан маьӀна хаа дезаш ду. Дала мукъалахь цуьнан маьӀна дийр ду вай. الحمد لله, хастам АллахӀан бу. رب العالمين, Ӏаламан Эла волчу, Ӏаламан Эла волчу АллахӀан хастам бу боху ду иза. الحمد لله رب العالمين боху. Ӏалам боху хӀун ду? АллахӀ воцург кхидерг ша дерриге а оцу Ӏалам бохуш долчу дешан маьӀна чу догӀуш ду. Адам, джин, хьайба, насекомыш, чӀерий, маликаш, джинаш, шайтӀанаш, ша дерриге а оцу Ӏалам бохуш долчу хӀуманна юкъа догӀуш ду, ша цхьа АллахӀ воцург. Оцу Ӏаламан Эла волуш волчу АллахӀан хастам бу, боху вай, الحمد لله رب العالمين. И олу заман чохь и Ӏалам ша, цу юкъа АллахӀ воцург ша верг юкъа вогӀуш ву аьлча, ша ву цо цу юкъа лоцуш. Шен Эла а волуш волчу АллахӀан хастам бу боху маьӀна ду цигахь. الرحمن الرحيم. Ар-Рахьман, дуьнен чохь бусулба, керста цхьатерра къинхетам беш верг ву иза. Цхьатерра къинхетам бар хӀун ду? Дуьненан низамаш тӀехь. Хьо бусулба вара аьлла, хьуна малх кхоьтуьйтуш, керстачунна малх ца кхоьтуьйтуш вац АллахӀ. Хьо бусулба вара аьлла, хьуна догӀа доуьйтуш, керстачунна ца доуьйтуш вац АллахӀ. ДогӀа дар Делан къинхетам бу, малх хьажар Делан къинхетам бу, буьйса де хилар Делан къинхетам бу, могушалла хьуна ялар Делан къинхетам бу, то есть ша долу хьуна делла ниӀматаш, хьан дегӀаца хуьлийла уьш, я хьуна гонахьа долуш долчу хӀуманца хуьлийла иза, и ша дерриге дуьненан низамаш, хӀокху дуьнен чохь хӀара дуьне леладар, догӀмаш леладар, и ша дерриге АллахӀан къинхетам бу, и къинхетам дуьнен чохь бусулба, керста цхьатерра беш ву АллахӀ. Ар-Рахьман, и маьӀна ду цуьнан. Бусулба, керста дуьненан низамашца цхьатерра къинхетам беш ву. Ар-Рахьим боху, кханалерчу къематдийнахь кху дуьнен чохь ша реза вина хир волуш болчу бусулба нахах къаьсттина къинхетам бийр берг ву иза. Керста нахах цу дийнахь бийр бац АллахӀа къинхетам. Малики йовмиддин, къематден паччахь верг ву иза. Оцу и олу заман чохь къематдийнахь АллахӀ воцург кхин паччахь хир волуш ца хилар, оцу АллахӀо шен нийсонца, шен кхелца ялсамане вахийта везаш верг, ялсамани чу ваха хьакъ хилларг ялсамане вохуьйтур волуш хилар, жоьжахати чу ваха хьакъ хилларг шен бакъонца, шен нийсонца жоьжахати вохуьйтур волуш хилар, и ницкъ АллахӀегахь бен хир болуш ца хилар цу дийнахь. Иза мукъарло дар, и признать дар. Деш ву хьо и Малики йавмиддин, къематдийнахь паччахь хир верг ву иза. Цул тӀаьхьа АллахӀе и хӀумаш хьахийначул тӀаьхьа АллахӀан, хастам цунна бу аьллачул тӀаьхьа, къинхетам бен верг АллахӀ ву аьллачул тӀаьхьа, къематден паччахь верг АллахӀ ву аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа «Ийяка наъбуду», хьо воцучун цхьанне Ӏибадат ца до оха. Ӏибадат АллахӀ воцучун цхьанне ца до оха боху маьӀна ду. «Ийяка наъбуду», хьуна бен Ӏибадат ца до оха. Хьуна бен Ӏибадат ца до вай бохуш хилча АллахӀца, хӀора дийнахь ламаз тӀехь. Делахь и Ӏибадат бохург хӀун ду вайна хууш ца хилча, вай харц луьйш хуьлу АллахӀца. Ӏибадат хӀун ду хууш хила дезаш ду вай, и АллахӀан бен Ӏибадат деш ца хила. Вайна моьтту Ӏибадат ламаз бен дац, марха бен дац, Ӏибадат Къуръан бен дешар дац, Ӏибадат ша долу хӀума ду цу юкъа догӀуш. И Ӏибадаташ довза дезаш ду, АллахӀан бен уьш ца дан. Ӏибадаташ юкъа догӀуш ду шуна болх тӀебиллар. Я АллахӀ, хьуна тӀе бен болх ца билла хьуна. Я АллахӀ, хьоьга бен деха а ца доьху хьуна. Я АллахӀ, хьоьга бен кхайкха а ца кхойкху хьуна. Хьуна тӀе бен тӀе а ца товшу хьуна, хьоьгара бен орца а ца доьху хьуна. Уьш Ӏибадаташ ду. Вай уьш АллахӀ воцучу кхечунна деш хилча, вай харц луьйш ду АллахӀе, хьуна бен оха Ӏибадат ца до. Хьуна бен Ӏибадат ца до хьуна вайга АллахӀо хӀунда олуьйтуш ду? АллахӀ воцучун кхечунна вай Ӏибадат деш хилча, вай ширк деш хуьлуш ду. Ширк бохург АллахӀца накъост вар ду. Уггар АллахӀана ца дезаш долу хӀума ду иза. Ширк тӀехь велла волуш волу стаг, зуда ялсамане чу гӀур волуш вац, и АллахӀе чӀагӀо ю. «Инна АллахӀа ла ягъфиру ан юшрака бихӀи». АллахӀо баккъалла гечдеш дац ша боху шеца накъост варна, шеца накъост веш веллачунна. «Ва ягъфиру ма дуна залика лиман яша». И ширк доцуш кхидолу къа тӀехь веллачунна шена луучунна гечдийр ду ша боху Дала. Цундела ширк тӀехь валар иза цул доккха хӀума дац. Хьуна бен оха Ӏибадат ца до хьуна. То есть и Ӏибадаташ довза дезаш ду-кх вай, значит, АллахӀан бен уьш ца дан. АллахӀо шена бен Ӏибадат дан шена ца лаьа дела, хьуна бен аьлла къаста а дайтина вай иза. ХӀунда аьлча АллахӀ воцучу кхечунна Ӏибадат дича, я цуьнций цхьаьна кхечунна Ӏибадат дича, ширк хуьлуш долу дела. «Ва ийяка настаӀин», хьоьгара бен гӀо а ца ло хьуна оха, я АллахӀ, бохург ду иза. «Ва ийяка настаӀин», хьоьгара бен гӀо а ца ло хьуна. Бала а Ӏоттало адамна тӀе, сингаттам а Ӏоттало, хало а Ӏоттало, оцу хьолашкахь гӀо хьоьгара бен лохуш дац хьуна, боху вай иза. Ламаз тӀехь иза а дуьйцуш, хало тӀеӀоттавелча, кхечуьнга вай кхойкхуш делахь, вай АллахӀца харц луьйш ду. «Ихьдина ссиратал мустакъим», нийса хила болуш болчу некъа тӀе нисдехьа тхо, кхидӀа доӀа деш ду вай ламаз тӀехь, Фатихьат тӀехь. Нийса хила болуш болчу некъа тӀе нисдехьа тхо. Муьлш бу? Муьлха бу и нийса некъ? Муьлш бу и нийса некъа тӀехь болу нах? «Сиратал лазина анӀамта Ӏалайхим», айхьа шайна ниӀмат дина хила болуш болу нах бу-кх уьш, церан некъа нисдехьа тхо. АллахӀо ниӀмат динарш, уьш АллахӀа нисбинарш бу, оцу нехан некъа тӀе нисдехьа тхо. Кхечу сурат чохь, Къуръан чохь Дала и нах билгалбеш боху: «Минан набиййина вас-сиддикъина ваш-шухадаи вас-салихьин». АллахӀа шайна ниӀмат дина болуш болу нах, Фатихьат тӀехь вай нисде бохуш болу нах муьлш бу уьш? Церан некъа тӀе нисдехьа бохуш вай доьхуш берш. Уьш пайхамарш бу шуна боху Дала, сиддикъинаш бу шуна боху, гӀазоташкахь кхелхина нах бу, Дела реза вина дика нах бу боху. Оцу дика нехан некъа нисдехьа тхо бохуш доьхуш ду вай ламаз тӀехь. Муьлхачу нахах де ахь тхо вай билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, АллахӀо Ӏамийна вайна муьлхачу нахах ларде ала дезаш ду вай. «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим», я АллахӀ, айхьа шайна оьгӀазло йина болуш болчу нехан некъах ма де ахь тхо. АллахӀо оьгӀазло йина болу нах жуьгтий бу, царах тера мел берш бу. Жуьгтий хӀунда аьлла цигахь? Бакъо йовза а йовзийна, и бакъо тӀе ца лаьцна болу, и бакъонна букъ тоьхна болу дела жуьгтий бу цигахь билгалбаьхна. Царах терра верг милли а хуьлуш ву, и бакъо йовза а йовзийна, ахьа ца лаьцнехь, бакъо ахьа тӀе ца лаьцнехь. «Валаддоллин», тилла болуш болчу нехан некъа тӀе ма нисде ахь. Уьш христианаш бу, шаьш цхьаъ леладо а моьттуш, галбевлла, тилбелла нах бу уьш, Царах терра валахь милли кхиниг ву. Айхьа цхьаъ леладо моьттуш, галваьлла хьо лелаш хиларх а ларвехьа со, я АллахӀ, боху АллахӀе. Цундела айхьа Фатихьат доьшуш ламаз тӀехь иштта маьӀна дуй хууш, оцу маьӀанца ахь ойла а еш и ламаз деш далахьа, тӀаккха хьо АллахӀан дуьхьал хӀоьттина вуй. И даг чуьра дӀа а ца долуьйтуш, АллахӀе айхьа доьхуш хилар хаа а хууш, дан дезаш ду иза. ТӀаккха ларвеш ву АллахӀо оцу ирша а, боьха а долуш долчу къиношахий, тӀаккха хуьлуш ду и ламаз АллахӀца хила езаш йолу дика зӀе. Цундела ша дуьйцуш дерг хӀун ду хууш, маьӀна кхета а кхеташ дан деза ламаз. АллахӀа Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай, Ша реза мел волчунах гена а дохийла вай.